Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, teman-teman semuanya. Jumpa lagi dengan Kak Susi di sini. Nah, untuk resep hari ini, Kak Susi membuat takjil untuk berbuka puasa. Di sini ada satu buah talas atau taro. Kita kupas terlebih dahulu. Setelah itu belah menjadi dua bagian Nah di sini saya potong dadu saja Kalau teman-teman terserah sesuai selera Nah, potong seperti ini. Kemudian siapkan panci. Taruh di dalam. Lalu beri daun pandan. Beri air secukupnya. Lalu kita masak. masak hingga mendidih Lalu tambahkan 100 gram gula batu di sini saya memakai gula batu kalau tidak ada gula batu teman-teman bisa menggunakan gula pasir Nah, masak hingga matang dan sebagian hancur seperti ini, ini sudah lembut kemudian tambahkan 150 ml susu UHT cair warna putih beri santan kental 150 ml juga Lalu di sini saya tambahkan e, sagu atau mutiara yang sudah saya rebus. Kemudian tambahkan pewarna dengan rasa taro seperti ini bisa dibeli di toko-toko kue. Tambahkan di sini saya pakai 3 tetes saja. aduk hingga rata Setelah itu untuk pengentalnya beri larutan tepung jagung atau tepung maizena Masak hingga mendidih dan mengental, kemudian matikan api. Dan siap disajikan, semoga video ini bermanfaat. Terima kasih.